Бӕрӕгбон ирон хӕдзар, Саламӕ ирон кӕд кусы, Ириста ма уӕза, Слав Ирыстон! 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 Встанем, пока еще с вами мы живы, и правда за нами. Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами. Они улыбались, как дети, и в небо шагали. Встанем и ближе к ним станем. Встанем, пока с нами рядом Господь и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали. За тех, кто нашел свое небо и больше не с нами. Встанем и песню затянем. Встанем, и бьется сильнее в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Встанем и вспомним всех тех, кого в этом огне потеряли. Кто шел умирать за свободу, а не за медали. Я знаю, что мы обязательно встретимся с вами. Встанем и снова затянем. Встанем, и бьется сильнее в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Уӕ изӕртӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕхсызгон мын у, кӕй стут ацу немӕ, уый та нысан кӕны, кӕй кӕсут лӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Цины стъӕлфӕнтӕ агурӕг абон мах фӕуазӕг стӕм Знауыры районы рӕвдауӕндонмӕ, цыран нын нӕ зӕрдӕты арф ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кодтой саив зарды мӕ кафтӕй амы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон абон цӕттӕ сты, цӕмӕй райсой хайад нӕ лӕвӕрды ӕмӕ нын бар раттут, цӕмӕй райдауа нӕ хъазт. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕввахсдӕр бабадут сӕ телевизортӕм, уыдзӕнис нӕм тынг цымыдисон. Абон нӕ командӕтӕ сты дыууӕ. Цӕймал семӕ базонгӕ. Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Хуры тын, нӕ дыккаг командӕ та Арвырон! Нӕ дыккаг командӕ та хуыйны Арвырон. Цӕймал базонгӕ нӕ командӕты хайадисджытимӕ. Ӕз дӕн Гатыгкоты Еленӕ Романы чызг. Милиционер. Паспортнӕй кусджынӕн. Паспортни кусджынӕн. Мӕ цоросынӕ паспортни. Адамани паспорттӕ дӕтджынӕн. Ме мамӕ менӕ дӕ рӕвдауӕндоны тыххӕй, садикы тыххӕй дӕр ма мын радзур. Цытӕ фӕразыс ам? Эт ахуыр нын кӕнынч, хъазынч, хъазӕм. Мӕ эт фынӕй дзӕбӕх кӕнӕм. Мӕ хӕдзары та ам цы хабӕрттӕ и? Хӕдзары тыххӕй дӕр ма Дзӕбӕх. Цытӕ фӕразыс хӕдзары? Эт прописӕй фыссын, школамӕ готовиться кӕнын. Фӕнды дӕ скъоламӕ бацӕуын? Ой. Ой, хорз ахуыр кӕндзынӕ? Ой. Чилӕхсаты Хетӕг Отары фырт. Мӕ куы райӕд? Пожарный уыджан. Мӕ цӕрусынӕ пожарный. Мӕнӕ ит пожар тушить кӕнджын. Мӕ дӕ цӕмӕ фӕнды пожарный? Кӕмӕй феныс? Мультфильмтӕ феныс? Мӕ пожары гӕды куы уа, уӕд ӕй фервӕзын кӕндзынӕ. Ой, хӕдзары цӕстӕ фӕразыс? Мамайӕн ӕххуыс кӕныс? Цытӕ йын саразыс? Хъазын байдасынӕ? Гегелсеви Рорена Сергей чызг. Аха. Мӕ дыл цал азы цӕуы? Цал азы дыл цӕуы? Шесть. Шесте. Мӕ рӕцудзынӕ? Цӕмӕй кусдзынӕ? Полицай. Полицай кусдзынӕ ды дӕр? Мӕ цӕрдзынӕ полицай? Адӕм ӕхсдзынӕ. Чи гали митӕ кӕна, уый нӕ. Ам дын ӕмбӕлттӕй бирӕ ӕмбӕлттӕ дын и аме? Знаг Кабулов Сӕрмӕт, Зазайы фырт. Мӕ куыстӕры Сӕрмӕтӕттӕ кӕ кусдзынӕ? Войне. А цӕрдзынӕ войне? Адӕмы хъахъхъӕнджынӕн. Мӕнӕ мӕм садзик радзур хорз ӕмбӕлттӕ дын ци. Радзур ма мын де мбӕлтты тыххӕй цытӕ фӕразут. Хъазӕм-иу, хӕрӕм-иу, дӕхи-иу афынӕй кӕнӕм. Мӕ истекосыстӕм адинаджы бахӕрӕм. Мӕ дзиу тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Афынӕй кӕны. Таюпова Василь Ренат Ренатович чызг. Парикмахером. Ага, молодец. Бодигаде Вероника Никъайы чызг. Мӕ куысты лӕцудзынӕ, Вероника, кӕм кусдзынӕ? Магазины. Магазины мӕ цытӕ кӕндзынӕ? Къанфеттӕ. Мӕйдӕм сывӕллӕттӕ куы бацӕцын иротдзӕ къаффеттӕ. Хо. Уый мӕ хӕдзары та цытӕ фӕразыс? Мамайӕн ӕххуыс кӕныс? Хо. Цытӕ йын саразыс? Дӕ игрушкӕтӕ бафснайыс? Тедеты Мухарбег Захары фырт. Ага, мӕ сестрӕт кӕм кусдзӕ? Милицӕйы. Ды дӕр милицӕйы. Мӕ цӕрдзынӕ милицӕйы. Взар адӕмы чахтӕн. Мӕ сын цӕрдзӕ, сӕрцӕхсайӕд. Цы фӕкӕндзӕн? Кълеткӕйы сӕ бакӕндзӕн. Аха. Ама мӕнӕ радзур де мбӕлтты тыххӕй. Цӕх ӕмбӕлттӕ дын и? Радзур мын. Цы фӕразут? Хӕргӕ кӕнӕм, фынӕй кӕнӕм, къаргӕ кӕнӕм, танцытӕ кӕнӕм. Мӕ ахуыргӕнджытӕ та уын цытӕ фӕамонынц? Цытӕ бацамонынц? Зарджытӕ, кафгӕтӕ. Аха, мӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Уый Тиоты Алиса Ацамазович. Милицӕйы. Ды дӕр милицӕйы кусдзынӕ, мӕ цӕрдзынӕ ды та милицӕйы. Кӕйдӕрты хсӕн. Кӕйдӕрты нӕ? Мӕ хӕдзары та цытӕ фӕаразыс? Хъазын. Хъазыс хӕдзары, ам та? Рӕвдауӕндоны? Ам та иу Зарыс? Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ зары? Джиоты Вероникӕ Иналы чызг. Вероникӕ ма куыстырӕт кӕм кусдзӕ? Садикы. Садикы кусдзынӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы садикы куыд? Оя. Мӕ цы тароздзынӕ садикы? Ахуыргӕнӕгӕй кусдзӕ? О. Мӕ сын цы тамондзынӕ сывӕллӕттӕн? Кафын, зарын. Сымахӕн дӕр фӕамонынц? Оя. Ноджы ма уым цы фӕамонынц ахуыргӕнджытӕ? Ныв кӕнын? Ой. Нымӕцтӕ, дамгъӕтӕ. Мӕ хӕдзары та цытӕ фӕаразыс? Хъазӕнив. Ноджы? Мама, ницытӕ ххуыс кӕныс? Оя. Цытӕ? Ӕфснайӕн. Ӕз дӕн Джиоты Магдалина Азӕмӕты чызг. Ага, мӕ куыстырӕт кӕм кусдзӕ? Стоматологы. Сараздзынӕ мӕ чи стоматологӕй? Дӕндӕгтӕ араздзынӕн. Мӕ зынаргъ исдзынӕ. Зынаргъ исдзынӕ. Зынаргъ сӕ кӕндзынӕ. Мӕ кӕм кусдзынӕ? Золотой дӕндӕгтӕ зынаргъ кӕндзысты. Уыдон зынаргъ уыдзысты, нӕ? Мӕ дӕм зонгӕтӕ кӕбот сӕцӕн не сароз скидка. Сараздзынӕн. Уе, мам садикы тацтӕ фаросыс. Хӕрын, хъазын, фынӕй кӕнын. Мӕ хӕдзары та? Мамайӕн ӕххуыс кӕнын. Иунӕгӕй ба секрету дӕр мамайӕн сарӕзтон. Фснайгӕйӕ бӕсты бакодтон цӕлын дӕр. Аха, сюрприз сарӕзтай, нӕ? Мӕ дӕ фӕцин кодта. Цӕй хорз чызг дӕ. Ӕз дӕн Остъаты Амелия Олегы чызг, кусы стыр унивӕдуджын дохтыр, рынчынтӕн ӕххуыс кӕнджын. Мӕ кӕй дохтыр уыдзынӕ? Зӕрӕдтӕ ӕви сывӕллӕтты? Зӕрӕдты. Зӕрӕдты уыдон рынчын вӕййынц, нӕ? Мӕ кӕм кусдзӕн, ам нӕхимӕ кусдзӕ. Мӕ бауайон. Ам садикы та цы фӕаразыс? Азын, хӕрын, фынӕй кӕнын. Мӕ дзул тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы цӕ? Садик. Фынӕйы и хӕрын. Фынӕй кӕнын. Оджикадзе Людмила, Сергой чызг. Мӕ куысты лӕууӕг Людмила кӕм кусдзӕ? Пожарнийтӕ. Пожарный уыдзынӕ ды дӕр куы сыстырай. Мӕ цӕрдзынӕ пожарныйӕ? Кусдзӕн. О, кусдзынӕ. Ӕз дӕн Боготы Арнил Андрейы чызг. Куысты лӕууӕд? Куы сыстыр уын, уӕд магазинты куыст. Магазины куысты мӕ цытӕ кӕндзынӕ? Ӕз дӕн Гатыгкоты Ева Лашайы чызг. Нӕ? Куы сыстыр уӕд дохтыр уыдзӕн. Цы дохтыр уыдзынӕ? Сывӕллӕтты. Цӕрдзынӕ дохтырӕй? Сывӕллӕтты хос кӕндзынӕн. Ӕз дӕн Дзуццаты Ӕлсӕг Бимболаты фырт. Мӕ куысты лӕг? Полицейский. Цыдӕр полицейский уыдзынӕ. Мӕ цӕрдзынӕ полицейскийӕ? Бандиттыл тӕхтӕ. Мӕнӕ ма мын рахуыргӕнджыты тыххӕй радзурдзтӕ дӕ фӕмонын байдайынц. Зола ахуыр кӕнӕм, къаза фынӕй кӕнӕм, хӕрӕм. Ӕз дӕн Тототы Давид Аланы фырт. Мӕ сестырӕй? Пожарный. Пожарный уыдзынӕ. Мӕ цӕрдзынӕ пожарныйӕ? Тушены. Арт хуыссын кӕндзынӕ? Арт хуыссын кӕнын. Я Кузьмин Тимур Митрович. Кем станешь? Когда вырастешь? Полицейский. Ага, молодец. Занайда. Макшиштеравят. Затем Ахалганак. Меня зовут Нилс Львов Артемович. Когда я вырасту, я хочу стать военным, Ага, почему? защищать Родину родную. Уӕдӕ уыйадыл райдыдта нӕ фыццаг раунд. Нӕ фыццаг раунд у уыци-уыциутӕ. Хъазӕм уыци-уыциутӕй. Фӕлӕ уал уый размӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ дыууӕ командӕйӕн дӕр ис девизтӕ, цӕй малсӕм байхъусӕм. Куыд у йӕ девиз? Хуры тынӕн. Дӕ зӕрдӕмӕ кӕсӕд алцыдӕр ахиз ӕмӕ алцыдӕр базон. Ахӕм уыд сӕ девиз команда Хуры тынӕн, ныр та байхъусӕм команда Арвыронӕн. Хӕлардзинад, ивдзинад, алцыдӕр рабуджыстӕм абон. Ахӕм уыд сӕ девиз команда Арвыронӕн, куыд кӕсын, афтӕмӕй дыууӕ команда дӕр цӕттӕ сты, цӕмӕй бацахсой фыццаг бынӕттӕ. Хъазӕм! Алкӕй туг нуазы, алкӕимӕ хыл, цух нӕ никӕй уадзы, маргъуа, саби, пыл. Хорз райдыдта сӕ хъазт дыууӕ командӕйӕн дӕр, рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, дыууӕты дзуапп дӕр уыди раст, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Хуры тын. Исын къӕрцхъустӕ, къутутӕм бырсы, байдзаг кӕны рустӕ, сусӕг хор. Хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр, уыры загътой командӕ Арвырон ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Судзин рагъ, тулдзы бын, бамбӕхстис дзы бургуыбын, мыстыты мӕ кӕлмыты рацахсыуи уӕрмыты. Дыууӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, уызын загътой командӕ Хуры тын ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Ӕфсис нӕ зоны, кӕнынц дзы фидис, тыхми тыхтона, йӕ царды мидис. Бирӕгъ! Бирӕгъ! Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, загътой бирӕгъ ӕмӕ дыууӕты дзуапп дӕр у раст. Сӕрд зымӕг вӕййы йӕ кӕрцы, ис нын дарӕстӕ йӕ фӕрцы, худӕн тынг хорз у йӕ царм, адджын бур-бурид йӕ царв. Ды, ӕвӕццӕгӕн, уый зоныс, цас сын базонӕн у? Фыс загътой командӕ Арвырон ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Иу бӕласӕй гӕпп, иннӕмӕ сӕррӕтт, пух къӕдзил ысхъӕл, ахордта ӕхсӕр, мӕрайы фӕтар, сабиты хӕлар. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, тыртына загътой командӕ Арвырон ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, ныр та у нӕ дыккаг раунд хинӕйдзаг фарстытӕ. Хъазӕм хинӕйдзаг фарстытӕй. Сывӕллӕттӕ кӕдӕм фӕцӕуынц рӕвдауӕндоны фӕстӕ? Скъоламӕ, университетмӕ ӕви кӕртмӕ? Скъоламӕ загътой команда Хуры тын ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Къӕвдайӕ нӕ цы бахъахъхъӕны, аууондар лӕдзӕг ӕви дидинӕг? Аууондар. Аууондар. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, загътой аууондар ӕмӕ дыууӕты дзуапп дӕр у раст. Кӕд фӕзынынц малусджытӕ сӕрды, фӕззӕджы ӕви уалдзӕджы? Уалдзӕджы! Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, уалдзӕджы загътой командӕ Хуры тын ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Кӕй хонынц сырдты паддзах, домбай, тӕрхъус ӕви рувасы? Домбай! Домбай! Рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз хъазынц, домбай загътой дыууӕ командӕ ӕмӕ дыууӕты дзуапп дӕр у раст. Уӕдӕ уыйадыл фӕцис нӕ дыккаг раунд, ныр та у нӕ ӕртыккаг раунд, кӕцы нын у ныв кӕны. Уый зайы кӕрты дӕр, зайы хъӕды дӕр, зайы мамайтӕнӕй балӕвар кӕнӕм. Нӕ раунд ныв кӕныны йӕ дзуапп уыдис дидинӕг, ӕмӕ йӕ дыууӕ командӕ дӕр сныв кодтой раст. Ныр та у нӕ раунд базон-базонад скъоппйӕ мидӕг цыдӕриддӕр нӕ зоны фенунӕй. Фенӕм ӕй. Кар! Нӕ раунд базон-базон йӕ дзуапп уыдис карк, дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Арвырон. Нӕ иннӕ раунд та у эстафетӕ хъазӕм. Райдыдтам! Дыууӕ командӕ дӕр ӕрмӕст хорз зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма равдыстой хорз арӕхстдзинад дӕр. Дыууӕ командӕ дӕр балыгъдысты рӕстӕг, рамбылдтой дыууӕ командӕ дӕр. Уӕдӕ ныр та у нӕ иннӕ раунд ахуыргӕнджыты хъазт хъазӕм. Хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕйы ахуыргӕнӕджы дӕр, фӕлӕ фӕуӕлахиз сты командӕ Хуры тын. Уыйадыл бахӕццӕ стӕм финалмӕ. Нӕ финал конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ, уый хъуамӕ сывӕллӕттӕ ныффыссой. Райсомӕй йӕ саразӕм ӕмӕ йӕ бацымӕм. Нӕ финалы дзырд уыд Цай нӕ дзы фӕкодта дамгъӕ А, дыууӕ командӕ дӕр ӕй раст ныффыстой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Арвырон. Цӕй уӕдӕ уал фыццаг базонӕм командӕ Арвыронӕн сӕ хыгъд. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, фараст, дӕс. Дӕс сты командӕ Арвыронӕн, ныр та нымайӕм командӕ Хуры тынӕн. Нымайӕм имӕ иу. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст, фараст, Дӕс! Нӕ абоны алӕвӕрды фӕлахиз хӕлардзинад командӕ Хуры тынӕн лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Командӕ Арвыронӕн та лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Я рисую на огне, мир почти такой, как наш. Я рисую на огне, акварели и гуашь. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет. Нарисую ту страну, где до слез причины нет. Где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех людей очень добрые глаза. Кто-то ищет целый век, где счастье, вот оно. Здравствуй, добрый человек, посмотри в мое окно. Посмотри на моем окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Я рисую новый мир, пусть моя не сохнет кисть. Я рисую новый мир, эй, прохожий, обернись. Если что-то ты хотел в этой жизни изменить, нарисуй в своем окне, мир каким он должен быть. И я верю, что когда каждый кисть свою возьмет, с наших окон доброта настоящий мир войдет. И наступит долгий век, без обид и слез в глазах, где ты добрый человек, это все в твоих руках. Ты посмотри на моем окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Нӕ абоны алӕвӕрды дыууӕ командӕты дӕр нӕ зӕрдӕтӕ ныууагътой тынг хорз ӕнкъарӕнтӕ, фӕлахиз хӕлардзинад. Ахӕм сывӕллӕттӕ цы зӕххы рӕзы, уымӕн та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис хорз фидӕн. Нӕ алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, алы хатт дӕр уӕ зӕрдӕты уӕд цины стъӕлфӕнтӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.